สวัสดีครับเพื่อนๆผมนายเดนนะครับวันนี้พี่เด็กก็อยู่กับเกม Genshin Impact ใน ID หลักนะครับในวันนี้เราอยู่กันในแพท 3.4 และตัว Quest Event ของ Lantern Rite นะครับประจำปีนี้นั่นเองนะครับหรือว่าลำนำเพลงบรรเลงก้องราตรีแล้วก็น่าจะเป็นส่วนส่งท้ายแล้วนะครับที่จะปิดจบสมบูรณ์ของอีเวนต์นี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเนื้อเรื่องในส่วนท้ายเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับมีอะไรที่น่ารักและอบอุ่นรอเราอยู่บ้างนะครับก็น่าจะทำให้ Lantern Rite ในปี 2023 นี้สมบูรณ์นั่นเองไปกันเลยรอถึงกลางคืนวันถัดไปเดี๋ยวเรากลับไปที่รีเย่กันก่อนนะครับเปลี่ยนตัวละครนิดนึง Just what will we come across this มาพร้อมอย่าลืมรับเช็คอินรายวันนี้กันก่อนนะฮะ2 เม็ดรุ้งแน่ นี่ครับเรื่องจิปาถะในเทศกาลบทส่งท้ายท่ามกลางผู้คนรายล้อมถึงเวลางานเลี้ยงที่หูเต่านัดไว้แล้วคุณและไพมอนเดินมุ่งหน้าไปที่ซินยูเอคิออสเพื่อไปตามนัดรอจนถึงคืนวันถัดไปนะทุ่มหนึ่งวันถัดไปทุ่มหนึ่งประมาณนี้Traveler, hurry! It's almost time for us to join Hotel for dinner! Ooh, and we'll be meeting at Shinyue Kiosk. It's the place with a really long wait list. As expected of the parlor director, always so generous. Come on, let's go! ปีนี้เรามาที่ซินยูเอนะฮะ Oh, so that's how it is. Thanks for the suggestions, Mr. Zhangli. I have them all noted down. มานั่งกินโต๊ะจีนร่วมกันอันนี้คือเรียกว่าวัฒนธรรมจีนจริงๆนะก็จะเนี่ยครับครอบครัวมาทานอาหารร่วมกันนะครับก็จะโต๊ะจีนนะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าโต๊ะกลมที่จะได้ทานข้าวร่วมกันได้หลายๆคนนะ I've long heard that your knowledge encompasses all things old and new, Mr. Zhangli, but I never knew that you were well versed in the art of cooking too. It is truly an honor to make your acquaintance. No need for formalities. I too feel humbled to be in the company of such talented young people. There are many things I could learn from you. Oh, you flatter us. If it's possible, may I trouble you to provide a few words of guidance for my practices in exorcism? Exorcism? I can't say I'm an expert in the field, but if you don't mind, we could start by discussing นี่แบบประมาณว่าจงหลีนะในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่ก็ให้คำแนะนำประสบการณ์กับเหล่าวัยรุ่นนะวัยรุ่นหลี่เย่เป็นอะไรที่ดูน่ารักดีนะครับเราไม่ค่อยได้เห็นพวกเขาเนี่ยได้เจอกันได้คุยกันเท่าไหร่ในเรื่องที่ผ่านมาก็มีระดับจงหลีช่วยสอนแล้วเนี่ยหนุ่มๆวัยรุ่นหลี่เย่นี่น่าจะเรียกว่าเติบโตได้อย่างประสบความสำเร็จแน่นอน Whoa, there's so many people here. All we knew was that Hotel invited Zhangli over. Paimon never thought we'd be meeting so many old friends. Happy Lantern Rite, everyone! สุขสันต์เทศกาล Lantern Rite นะ likewise. Please take a seat. Happy Lantern Rite!
Are you having fun? ได้เรียนรู้อะไรมาเยอะเลยแหละเซียงหลิง Me too. I've seen Xinyan perform before, but this is the first time I've watched something like this. I heard that the audience loved it too, and she's been receiving quite a lot of performance invitations lately. She's more busy than ever, and Yoonjin's gonna help her. Yep, and they asked us to pass on their season's greetings to everyone. They hope we'll have a wonderful gathering. อ๋อซินหยานบอกงานยุ่งมากนะยุนจินก็ไปช่วยด้วยก็เลยน่าจะไม่ได้มาร่วมในวันนี้นะฝากความคิดถึงมาด้วย The performance was spectacular indeed. However, it gave Xiangling a huge burst of inspiration, which in turn gave us a bit of a headache. Us? Did Xiangling ask you to try out her dishes too? That, my friend, is beside the point. Watching you eat was enough for me. Come to think of it, I probably shouldn't have burdened Chongyun with eating my share too. Hold on. Xiangling came up with a new recipe? Let Paimon try! See? Someone here knows how to encourage people. Thanks, Paimon. Oh, and I have to thank Mr. Zhongli too. He gave me lots of useful pointers that really drove it home for me. Oh, so that's what you were talking about before we arrived. Yes, since we'll be dining together, the topic of our conversation naturally revolved around cooking. Xiangling's ideas are truly unconventional. Her choices in both ingredients and spices are comparable to a melody dancing on the tongue. My suggestions were nothing more than the icing on the cake. อ๋อจงหลีเปรียบเทียบเกี่ยวกับอาหารและรสชาตินะว่าก็เหมือน Melody Dancing on the Tongue ก็คือดนตรีที่เริงระบำอยู่บนปลายลิ้นนะก็คือเหมือนกับเปรียบเทียบเพราะนี่มันเป็นเทศกาลที่มีเรื่องของดนตรีเป็นหลักใช่ไหมลำนำเพลงบรรเลงก้องราตรีเนี่ยก็เรื่องอาหารก็เป็นดนตรีในอีกรูปแบบหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับแล้วเขาก็บอกโอ้คำแนะนำของฉันก็แค่โรยน้ำตาลลงบนหน้าเค้กไอซิ่งเท่านั้นเองนะในภาษาไทยก็เลยแปลงเป็นผักชีโรยหน้าให้สวยงาม Oh, the two of you always deliver. Now I'm getting embarrassed. Anyway, I'll get everyone to have a taste after I've adjusted the recipe based on Mr. Zhongli's advice. That sounds like it might become a little safer to eat. How about I sample the dishes next time? Speaking of eating, Paimon feels like we're missing someone. Oh, Huta was the one who invited us, but she's not here. And where's Guoba? Oh, Guoba volunteered to help Dad at the restaurant. อ๋อโกบ้าอยู่ช่วยพ่อเซียงหลิงทำครัว I know. Lots of people come over to eat during Lantern Rite. Without Guoba helping out, I probably wouldn't have had the time to accept Hu Tao's invitation. As for Hu Tao... The director went to collect a guest. She asked me to stay here and host you for the time being. อ๋อหูเต่าไปรับแขกเหรอใคร Seems นะ like it's almost time. ใครกันนะ Huh? Hu Tao went to fetch someone in person? Oh, that must mean they are super important. Could it be Kuching? Ningguang? Or Captain Beto? She didn't clarify. And as her subordinate, I couldn't just pry into the details, could I? Ta-da! We're here! Oh, we're not late to the party, right? Good thing the Conqueror of Xiao. Demons and I are both as swift as the wind. And whoosh, we made it just in time. โอ้เอาตัวมาได้ยังไงเนี่ย Oh. I see. So the important guest is the Conqueror of Demons. I've been looking forward to meeting you. The director didn't mention anything when she invited us. What a pleasant surprise. Gathered here with us tonight are not only young and accomplished individuals, but also the protector of Leo's peace, Adeptus Alatus. อัลลาทัสนะ To convene here with all of you is indeed a great honor. ดูหน้าเซียว เมื่อหลายวันก่อนที่วังชูอิน It's almost Lantern Rite, yet you took all the trouble coming here. The director has a way of making it difficult to decline.
Rex Lapis, may I ask what troubles you? The director asked me to buy sesame oil in preparation for the celebrations. Then why would you come all the way to Wangshu Inn? I had a pleasant chat with Chef Yenchao and received some spices from him. And, see? Here's some matsutake and a portion of ham. What about the sesame oil? It's a shame. I couldn't find the kind the director was looking for. หาน้ำมันงาให้หูเต่าไม่ได้ อะไรอ่ะ I'm sure you're exaggerating, Zhang. Sir. There he goes again. Enough with the pleasantries. Go let our guests take a seat. มันต้องมีเงื่อนงำ Everyone here today is well known in their own field and has probably heard about one another to some extent. Some of us are even old acquaintances. คือเชิญ There's เซี no ยน need to be this formal. เชิญเซียนมากินข้าวด้วยเนี่ยสุดยอด I มาก heard นะ that the conqueror of demons and the traveler are pretty close, no? ใช่เพื่อนเก่าเพื่อนแก่นะ Great. You two sit together. You should take a seat too, director. Oh, finally remembered me. When we arrived just now, the host at Shinyue Kiosk told me our dishes are almost ready. Perfect timing. Let's not wait any longer and ask them to bring out the food. อืม Paimon would have never guessed the person who Tao went to fetch was Xiao. Oh, that's also the first I've heard of the Traveler and Paimon being friends with the Conqueror of Demons. Conqueror of Demon You know Xiao Chu? Knowing is a bit of an overstatement. ได้ยินชื่อ I've เสียงมา always นาน looked up to him. You might not know this, Paimon, but we exorcists have worked in close collaboration with the Conqueror of Demons for many generations, dispelling evil together, both in the open and from the shadows. ก็คือทำงานคล้ายๆกันนะ ขับไล่ปีศาจเหมือนกันทั้งConqueror of Demon หรือผู้กำราบอสูรแล้วก็ตระกูลของชงหยุนอย่างเงี้ยนะ Hard to imagine that thanks to Hu Tao, I've finally gotten the chance to meet him. Conqueror of Demons, I'm honored to make your acquaintance. Likewise. It is a great honor indeed to have a chance to meet the legendary Conqueror of Demons. Changyun has brought that name up quite a few times in the past. I remember you mentioning wanting him to understand the importance of exorcists. อะไรนะ จะทำให้ผู้กำราบอสูรรู้ถึงความสำคัญของนักปราบอ้าวเดี๋ยวยังไงกัน We know each other too. He helped try my dishes during the Masterful Chef's cook-off. เซียวมาช่วยชิมอาหารเซียงหลิงด้วยเหรอ จำไม่ I ได้ didn't think we'd have the chance to meet again. Happy Lantern Rite. อ๋อจริงด้วย No anecdote, however, compares to meeting you in person. I'm Xingqiu, Shangling and Changyun's Xingqiu. friend. The pleasure is all mine. Whoa. Everyone's getting all formal and polite all of a sudden. Paimon doesn't know what she should say anymore. Adeptus Xiao, mighty conqueror of demons. Please accept Paimon's greetings too. Belated Happy Lantern Rite. อวยพรล่วงหน้าน่าจะไม่ถูกนะ Paimon tried very hard to look for a fancy word, okay? Don't be too harsh on Paimon. There's no need to be so polite. You're right. Ủa, This tao phải lo was đi. meant to be a nice little get-together between friends after all. Too much formality kills the atmosphere. I didn't plan this gathering only for everyone to walk on eggshells. What's your true intention then? A little get-together between friends, sipping the finest tea and watching lanterns float into the sky, bidding farewell to the past and embracing the present with joy. น่ารักมากเดี๋ยวนะฮะ And that is something our consultant would say. I think it deserves a standing ovation. ความคิดของจงหลีเหรอ Indeed. Exceptional acting skills, director. As for me, I'm just here to have fun and treat everyone to something good. We all worked really hard this year, whether traveling or guiding, cooking, helping with the family business, exorcising evil spirits, and of course, our consultant, who's been helping out at the parlor every now and then. Everyone has done some pretty amazing things.
As the one who brought everyone together, it goes without saying that I'm the one most deserving of praise. Huh? Sounds kinda self-important, but Paimon thinks it's pretty amazing that she managed to talk Xiao into coming. He rarely ever enters Liyue Harbor after all. ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำได้ยังไงนะ It wasn't as complicated as you think. ไม่ได้ยากอย่างที่เธอคิดหรอกนะ เมื่อไม่นานวันนี้ที่บางจูอินอีกแล้ว Okay, gotcha. Thanks, boss lady. It's not boss lady, just boss. And there she goes. What a lively girl. Conqueror of demons, Adeptus Xiao. Guardian of Wangshu Inn, hero of Dihua Marsh. I know you're there. Quiet. Do not disturb the peace. Sorry, but you wouldn't show up if I didn't yell your name, would you? I know you. You're the 77th director of Wangsheng Funeral Parlor. Is there something you need? That does sound like one of Hu Tao's antics. Did the Conqueror of Demons agree to come so that Hu Tao would stop pestering him? There might be other reasons. Smart guess. Huh? There's more to it? It gets pretty boring from here on. I talked about the funeral parlor's past relationships with the guardian yakshas. You know, just to be sociable. เรื่องราวในอดีตของโถนการเกิดใหม่วังเชงกับ5เซียนยักษ์สาเหรอ In the time of the Archon War, disputes were frequent, and disaster overtook the land. The Adepti vanquished the demons, the Millelith fought valiantly, and Wangsheng Funeral Parlor was responsible for purifying the diseased and sending off the spirits of the dead. That is how the border between life and death was maintained during the war. And it effectively prevented further incidents from happening. That's right. 1 point for the consultant. But despite our deep-rooted connection, it still took me quite a while to actually convince him. หรือว่ากังวลเรื่องความบาปบนตัวนะ You know him pretty well, huh? This matter is out of my control, so I need to be cautious. True, but I've kept that in mind too. That's why everyone here today is in one way or another acquainted with elemental power. อ๋อฉันก็เลยชวนเพื่อนที่มีพลังงานธาตุมาใช่มีวิชั่นกันทุกคนเลยนะที่เนี่ย Besides, it'll only be for a short while as we dine together. There won't be any lasting consequences. But I didn't expect there to be so many people. There's no need to worry, Conqueror of Demons. We're not feeling anything unusual so far. Our young exorcist over here is protected by his pure yang energy, so he's probably the most resilient. พลังอย่างบริสุทธิ์ That's not the same. And did you just toss your carrots into my bowl? Hey, don't look away. Huh? What? I'm siding with Chongyun. I saw that too. You're lucky Guoba isn't here today. He hates seeing people being picky with their food. If he'd seen that, he'd definitely make you eat all your carrots. Huh? Guoba would do that? But now that I think of it, Xianglin told me that Guoba used to be the stove god. It sounds like you've heard the rumors. วันนี้เซียวดูเงียบจางไปอะไรหรือเปล่า I'm doing fine. Not long ago, before Lantern Rite, I met an old friend. เจอเพื่อนเก่าเหรอ Thanks to his help, things have been a lot more stable than before. เพื่อนเก่า You should know him. He's เสียงลมเหรอ Seeds of story brought by the wind. เอ๊ะ And cultivated by time. Did Paima just unconsciously complete that saying? That voice. Could it be? เสียงใครนะ If I'm not mistaken, there's someone knocking at the door. Don't just sit there, Zhongli. Go welcome our guest in. No such need. I'm coming in. สิ้นหยานเหรอ Hey,
You finally let อ๋อ me in. เวนซีอ๋อมีหน้าล่ะถึงพูดถึงเรื่องลม Hello, hello. No matter if we've met before or not, this moment marks a brand new encounter. Old friends and new. Happy Lantern Rite. ว่าแล้วว่าในเควสอะยังไม่ปรากฏตัวเลยนะ Oh, it's the tone deaf bard. Oh, he seems to carry a valiant breeze wherever he goes. It looks like we're gonna be friends. เซียวตกใจเลยแสดงว่าเซียวรู้ว่านี่คือเทพแห่งลมนะ Fate has brought us together, so come on, take a seat and be my guest. Help yourself. Oh, I'll ask them for another set of cutlery. Mm-hmm. This young lady here is as bright as a fresh bouquet of flowers in the morning's rising sun. She no doubt is the one with the most authority here. Whoa, these dishes look amazing. Is it really okay for me to join in? Huh, it's you. Oh, isn't this Genu? เจอกันที่อินาซึมะคู่นี้ Genu? แย่แล้วนามปากกาซิงฉิวจะถูกเปิดเผย Yep. Now that I've taken a closer look, you're a fan of Genu's works. I met Singcho at a light novel convention. How I wish we'd met sooner. I never expected that there'd be another person in this world who could interpret Genu's new novel as thoroughly as I could. Venti, you're being too humble. Considering your poetic talent, your fundamentals are way more impressive. Could this new guest be Master Singcho's friend? ดูสายตา ตลก รู้กันนะรู้กันเนี่ยจะตอบว่าเป็นเพื่อนเก่าของฉันเหมือนกัน ดูท่าทางเซียวก็รู้จักเหมือนกันนะเป็นเพื่อนเก่าของฉันเหมือนกัน Yeah. Xiao, you remember me too, right? We had a chat not long ago. คือเวนติก็ไปช่วยเซียวด้วย Yes, yes. รู้สึกว่ามีแต่ความลับแต่ไปหมดเลย Monsters become more active than usual as we get closer to Lantern Rite. I was patrolling Dihua Marsh a few days ago when I happened to run into this. You've already forgotten? I'm a bard, remember? ฉันเป็นกวีพเนจรไง And bards go around singing wherever they like. Oh, right. And this bard was performing in Dihua Marsh. It was a moving melody, and it made me feel relaxed and at ease. Thank you for your เที่ยว patronage. ไม่อยากจะโกหกเลยนะ อย่างนี้นี่เองฉันเข้าใจละ I understand now too. นี่ก็แบบเทพแห่งหินกับเทพแห่งลม I'm Zhongli, currently working at the Wangsheng Funeral Parlor. It's a pleasure to meet you, new friend. อันนี้ก็ต้องเนียนไม่รู้จักกันอีก โอ้โหแต่ละคนรู้จักกันทั้งนั้นน่ะ แหม And I'm his boss. Oh, and if there's anything unsatisfactory, let me know anytime. That's very considerate of you. Oh? No wonder. Only a boss as savvy and reliable as you would be able to hire such an impressive consultant. มีลูกน้องเป็นเทพแห่งหินเลยนะ Oh, you're too nice, Venti. Not to brag, but our consultant truly is impressive. His knowledge extends across the stars and the land, and there's nothing throughout history that he doesn't know. From the sophisticated way he speaks, it's hard not to suspect that he could very well be an adeptus in disguise. หูตาบอกบางครั้งเวลาเห็นวิธีการพูดของเขาแล้วฉันก็รู้สึกสงสัยว่าเป็นเซียนปลอมตัวมาหรือเปล่านะ เลิกลักแล้วเลิกลัก Xiao, you're an adeptus. Do you think it might be possible? เซียวคิดว่าไงล่ะ โอ้โหตาว่าถามเซียวด้วย โอ้ยตอบยังไงล่ะเนี่ย Sorry. I'm only good at conquering demons. I'm afraid I don't have much knowledge in that matter. เซียวคงอยากจะบอกว่าฉันเก่งแต่ปราบปีศาจฉันโกหกไม่ค่อยเก่งอย่าถามฉันเลยนะ Really? But Paimon thinks you're super knowledgeable. ไพมอนแอปนิดนึงไพมอนเดี๋ยวรูปนี้ก็ตลก Huh? Oh, right!
ดูตาชอบอ่ะ ใส่ตาแต่เจ้าเล่ห์ Xiao's a warrior. He doesn't come to the city very often, so it's pretty normal for him to not know anything. Really? I've actually heard a few things about Mr. Zhongli before. รูปนี้ก็สวยนะ The guests in the tavern talked about this refined and courteous man who, instead of having wine at Mondstadt's finest tavern, ordered a cup of hot tea with the most complex name. อ่าเขาบอกว่าก็คือจงหลีก็มีไปมอนสแตทนะครับแล้วก็ไม่สั่งเหล้าเลยไปสั่งชาแทน Now that you mention it, I seem to recall that there indeed is a musician like yourself in อัน Mondstadt. นี้แซวกันไปแซวกันมานะ I've heard that he's elegant and amiable, his works witty and vibrant. It's no overstatement to regard him as the best bard in Mondstadt. กวีที่ดีที่สุดในมอนสแตทโอ้ยชมกันเองนะเนี่ยพวกเทพ Now you're making me embarrassed. I would say that Mondstadt's poetry is a little run-of-the-mill sometimes. There's one I heard a while back that went, The old house is renewed, welcoming the spring breeze, awakening old memories. The meaning's there, but the word choices are unimaginative and there's a distinct lack of literary flair. I think so too. The composition needs a little jazzing up. If I were to give it a go, I'd make it an old melon on a vine, a new flower that grows fine. แตงเก่าเติบโตบนเขาแต่ดอกไม้กลับบานบนยอด Oh, good one! It feels unique and has a nice ring to it. You have great taste, Venti. I was right about you. Let's Of course, of course. สนุกกันใหญ่ Hey, Shincho. Mind lending me a few books when we get back? Pick out some well-written ones. I don't know if it's my own lack of literary knowledge, but I couldn't tell the difference between those two. I don't think it's your fault. ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เธอหรอก Chongyun's right. It's not our fault. ไพมอนเรียนรู้ไว้นะเพื่อเอาไปใช้ตั้งชื่อในอนาคตไง Oh, you have a point. But speaking of, why is the tone-deaf bard here? Are you here to take part in Lantern Rite too? I heard that Liwa will be hosting a Lantern Rite music festival this year. As a musician myself, how could I possibly resist the temptation to come take a look? Or listen. Getting to know other musical styles is essential to sparking inspiration, don't you think? แต่เทศกาลดนตรีเพิ่งจะตัดสินใจจัดขึ้นเองนะ As for the Fontaine friend who hosted the festival, I saw him near Stone Gate the other day. ฉันก็เจอเขาที่โซนเกตด้วย The Iridescence tour has finally been held successfully for once, so I had to congratulate him. เขาต้องซาบซึ้งใจมากแน่เลย Don't think anything of it. By the way, I was watching as you entered Shinyue Kiosk, but no one seemed to notice me. Should I say that it's because I'm an expert in hiding, or that a certain someone deliberately ignored the sound of the wind? Whenever Lantern Rite comes around, Liyue Harbor becomes bustling with activity. People are all busy watching the lanterns and strolling around the shops, and they might just go travel somewhere on a whim. It is rather difficult to predict another's whereabouts. เป็นโต๊ะที่นั่งกันครบเลยนะครับ The festival is in full swing and proceeding smoothly, and we're all gathered here with friends, new and old. This is no doubt a wonderful occasion worth celebrating. To come together with all of you at the beginning of the year, one can't help but be filled with joy. In a moment like this, I propose we raise a glass together. In my case, tea in lieu of wine. Very well said, Mr. Zhongli. That was exactly what I wanted to say. Now I'm getting a little self-conscious. I didn't cause you too much trouble barging in like that, did I? We usually drink wine during occasions like this over in Mondstadt,
But since Mr. Zhongli insists on drinking tea, I'll give a toast with tea too. ดื่ม Everyone, thanks for the treat. ดื่มชาแทนไวน์กันนะ You're welcome. As the host of this gathering, I hope everyone enjoys the food and drinks. May this year be better than the last. Considering that everyone may have other matters to attend to later, sticking to tea seems like a good idea. All of a sudden, they started proposing toasts. Should we? เซียว What's with the urgency? กินอิ่มหรือยังออกไปเดินเล่นหน่อยไหม Sure. Have you two finished eating? It's always nice to have a breath of fresh air after a meal. Helps with digestion. Paimon will come ทำไม too. อ่ะ เซียวดื่มชาไม่ได้เหรอไพมอนยังกินไม่อิ่มใช่ไหมล่ะ Yeah? ไม่ต้องห่วงนะ เราไปเดี๋ยวก็กลับ Okay then. Don't forget to come back. อย่าลืมกลับมานะ เฮ้ย ไปกับเซียว2 คน Are you all right? ฉันน่าจะเป็นคนถามมากกว่านะ It's hard to describe. ไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้ใช่ไหมล่ะ It's not that. There were those among the Adepti who loved gatherings and idle chit-chat. Sometimes they would call up a few others for a drink. The Adepti all have their specialties, making most of them proud and arrogant. Everything they say is straight from the heart. It never gets too complicated. But this time... ฉันเข้าใจพระจงหลีแล้วมั้ง That's not what I meant. Or perhaps I should say Rex Lapis is really good at adapting to human life. You could say that he actually enjoys doing so. And that's something I might never be able to do. เซียวแค่เป็นตัวของตัวเองก็พอแล้วนะ That does sound like something you would say. No matter. I know my circumstances. Whenever I think of the ordinary conversations I've had with you, it feels strangely novel. เป็นความผิดปกติที่ดีใช่ไหมล่ะ Yes. The parlor director went out of her way with the invitation, so it was difficult to turn her down. She told me that all the guests today would be acquainted with elemental power, and I knew that you would be here. เอ้ยโอ้ขนลุกเลย เซียวบอกว่า ฟังหูเต๋าว่าจะชวนแต่คนที่มีพลังงานธาตุก็คิดว่าเราจะต้องมาด้วยแน่ๆ นี่เป็นเหตุผลที่เขายอมมาสินะ But I didn't expect the other guests to be... เรื่องนี้ใครจะคาดคิดล่ะ General Capisis always said that we should live in the present and enjoy every pleasant คาพิ surprise. ซัส Perhaps that's what I should do with what I'm feeling now. But I think he meant designing clothes for those around him. The clothes were intricately designed, but inconvenient to wear. Brother Bosacius never tried to hide his distaste in front of him. อ๋อคาพิซัสเป็นคนออกแบบเสื้อผ้าเหรอ Rex Lapis did like his designs and even collected quite a few. อ๋อ The outfit he wears now was also designed by General Capisis himself. เสื้อของจงหลี ก็ออกแบบโดยแม่ทัพคาพิซัส คนไหนนะ ใช่ตัวที่เป็นธาตุหินหรือเปล่า จงหลีชอบมาก เก็บสะสมมาตั้งหลายชุด I never saw him wear this during the war. I didn't expect him to start wearing it later. ไม่เคยเห็นเขาใส่ชุดนี้ในช่วงสงคราม ไม่คิดว่าเขาจะได้นำมาใส่จริงๆอ๋อจงหลีมีหลายชุดนะพยายามจะบอกแบบนั้นนะครับ Oh, here you are. I'm not intruding, right? You're not. What is it? Hu Tao saw that everyone's done eating and asked the staff to bring out the desserts. Paimon got so anxious that you weren't back yet that she scarfed down her dessert without the usual slurping and munching. ยังกินได้แสดงว่าไม่เป็นอะไรมากหรอมั้ง To be honest, I was kind of worried too. You looked a little restless just now, and I thought you weren't used to the food here and was planning to head back to Wangshu Inn for something Yanchao made. You're worrying too much. เซียวห้ามใช้กงล้อพายุใส่พวกเราใช่นะ Why would I? กงล้อพายุ Anyway, let's head back. Please wait. There's another reason why I came looking for you. Here, take these.
I brought them for you. ฮะเซียงหลิงมีของมาให้ด้วย Almond tofu? อัลมอนด์โทฟู Yup. Since the Masterful Chefs competition, you could say that Yan Xiao and I are not only competitors, but good friends as well. I visit him at Wangshuin sometimes to discuss our cooking. I heard him say that the esteemed guest on the roof loves nothing more than a good plate of almond tofu, so I learned a thing or two about the dish from him. I'll be honest, before Hu Tao invited everyone, she secretly came looking for me, told me about the guests she planned to invite, and asked me for some suggestions on what she should order. So I made a few servings of almond tofu for you guys in advance. Take them as a token of gratitude for your support. When I told Guoba that I was making these for you, he started eagerly running around the kitchen and helping a lot too. ขอบคุณเซียงหลิงแล้วก็โกบ้าด้วยนะ Thank you for the trouble. There was no need to. I'll take them. Thank you. And Guoba too. You're welcome. Oh, the almond tofu I made probably tastes and feels a little different from the type Yan Xiao cooks. Please let me know if there's any improvements I should make. Okay. That's all. Alrighty, we should head back now. We can't keep Paimon waiting. คนเป็นห่วงกันหมดแล้วแบบออกไปทำอะไรกันน่ะช่วงของหวาน You're finally done whispering secrets to each other? ไปคุยลับๆกันเสร็จแล้วใช่ไหม So much for promising Paimon you'll be back soon. มันเร็วจะตายไปไพมอนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเวลาแล้วล่ะ How could you say that to Paimon? In that case, besides having no sense of time, Paimon will let you know what having no sense of fullness looks like. ถ้าอย่างนั้นนอกจากจะทำให้เธอรู้จักกับการมีปัญหากับเรื่องเวลาแล้วฉันจะทำให้เธอรู้ซึ้งถึงการไม่รู้จักอิ่มด้วยอันนี้ก็เป็นการแฝงนะครับเกี่ยวกับเรื่องเวลาในบทพูดของไพมอนเพื่อให้เราสงสัยสินะ ทำไมต้องพูดเกี่ยวกับเรื่องเวลาด้วยนะ Your dessert is all Paimon's. ฉันจะกินขนมของเธอ Sorry to keep everyone waiting. ไพมอนบอกฉันบ่นตั้งนานไม่ใครสนใจฉันเล No ย worries, we're all just chatting here. There's no serious business to take care of. Whether we're chatting outside or inside, it's all the same. หัวหน้าโถงใจกว้างซะจริงไพมอนก็ดูเป็นตัวอย่างไว้หน่อยนะ Paimon's too busy eating to talk to you. งอน But even though we're all well acquainted by now, I think this festive gathering deserves something ceremonious. Oh? Is this some local custom? มีธรรมเนียมปฏิบัติอะไรเหรอไม่มีหรอก This is something I made up so that good luck will be on our side, that's all. แต่ฉันคิดว่าอย่างหนึ่งนะ Spontaneity is the best choice to make here. Let's use this incense burner on the table. คือภาษาอังกฤษสวยงามกว่านี้นะเขาแบบว่าแบบทำอะไรแบบรวดเร็วว่องไวดีกว่าไม่มีอะไรเลยอะไรประมาณนั้นอันนี้เขาแปลซะแบบนะ เป็นสำนวนของคนไทยนะใช้กระถางทูบอยู่บนโต๊ะก็แล้วกัน It's been lit for so long now that the incense is running out. I'll leave refilling and lighting the ให้ incense แขกผู้มีเกียรติเป็นคนจุด to ธู the ป most distinguished guest among us all. มันจะเป็นใครไปได้นอกจากเทพแห่งหินนะ Lighting the incense will signify continuous growth and prosperity in all our endeavors in the new year. การจุดธูปหมายถึงชีวิตไม่สิ้นสุดฉันขอให้ปีใหม่นี้นับวันมีแต่ความเจริญก้าวหน้าต่อเนื่องยิ่งขึ้น I see. Perfect symbolism, as expected of Hu Tao. And speaking of the most distinguished guest here today, I'm sure we all agree that it's Mr. Zhongli. ให้จงหลีจุด I'm not very familiar with the details of his past deeds, but chatting with him has been a real eye-opener, even for a bard who has traveled all across the world. If knowledge were a form of power, one could even say that you're a wielder of unlimited strength. But when it comes to having a way with words, the notable bard is certainly one cut above the rest. I just happen to have a good memory. It is such an unexceptional skill, yet you made it sound like an unparalleled talent. I am truly impressed. Since we all get to nominate someone,
ไพมอนยังงอนอยู่ไพมอนงอน I think it's only fair that we let the parlor director light the incense. แต่จงหลีบอกว่าอยากให้หูเต่าเป็นคนจุดนะ Huh? That won't do. Don't flatter me just because I'm your boss. We are looking for the most distinguished guest here. As the host, I shouldn't be involved in this discussion at all. หรือจะเป็นเรา Now that we've enjoyed this table full of delicacies, เสียงหลิง how about we let our one and only chef here do the honors? Is this really the way this works? I didn't cook any of these dishes. It's not a big deal. Just look at her. Xiangling, the disciple of an adeptus, the stove god's best companion, the winner of the Masterful Chef's competition. The only heir of the famous One Mean restaurant. A good old friend of mine. There's no better choice. Why does Paimon feel like we're back at square one again? เชียร์กองเชียร์ Stop! You're making me embarrassed. If we're looking for a distinguished guest, surely the second son of the Feiyun Commerce Guild counts. โยนแล้ว It's one of the largest commerce guilds in Liyue Harbor. โยนไปซิงชิวแล้ว Huh? Don't get me involved in this. Oh, not a bad choice. With the Commerce Guild's young master lighting the incense, we're all sure to make a huge sum of mora in the new year. That's not how it works. ทำไมถึงไม่มีใครยอมจุดกัน Making นะ a fortune is indeed a fine wish, but it's of lesser importance than good health and happiness. อันนี้คือเฉือนคมนะเฉือนคมกันด้วยคำพูด Which means we should choose Chongyu, the skilled exorcist who keeps everyone's home safe from evil spirits. โยนให้ชงหยุดแล้ว Huh? Now you're nominating me? I can't be the one when we have the conqueror of demons right here. Adeptus Xiao has the most seniority among everyone here today. We should... ในที่นี้มีเขาเป็นเซียนเพลงคนเดียวนะควรจะเป็นเขามาถึงเซียวอ่ะ I refuse. ฉันปฏิ I เสธ am most certainly not the most distinguished guest here. คงไม่ได้จะเลือกจงหลีใช่ไหมนี่ไงเลือกเราแน่ๆเลย You should all be able to make the right judgment based on your observations. เฮ้ยอย่านะ One person here is well acquainted with everyone else. นั่นไง งานเข้า โดนลุมซะแล้วเรา Oh, that's right. ไพมอนชอบแล้วไพมอนสนุก Even though you're always mocking Paimon, you're still pretty popular with other people. No, wait. Paimon said she wouldn't talk to you again. ลืมงอนไม่หรอกคนแบบนี้ไม่ได้มีแค่ฉันคนเดียวซะหน่อย Who else is there? ก็เธอไงล่ะไพมอน Huh? Huh? เขินน่ารัก Does that mean Paimon's the most distinguished guest? นี่ไพมอนบอกเธอหมายความว่าฉันคือแขกที่มีเกียรติที่สุดของที่นี่เหรอ Oh, well, that was unexpected. ไพมอนคือไม่ปฏิเสธ I agree. Paimon's just the one we need. อ๋อเราโยนให้ไพมอน Without a friend constantly by your side, a long journey would become dreadfully lonesome. หากไร้ซึ่งมิตรสหายร่วมข้างการเดินทางที่ยาวไกลจะกลายเป็นการเดินทางที่อ้างว้างไม่สิ้นสุด But once you have someone there to brighten up the atmosphere, everything along the way will become lively and vibrant too. Ah. The traveler has traversed many nations and left behind a great deal of fascinating stories. But without Paimon, they would have become quite monotonous. น่าประทับใจนะครับที่เรียกว่าให้ความสำคัญกับไพมอนที่บางทีแล้วก็อาจจะมองข้ามนะเพราะว่าอยู่ข้างตัวเราตลอด Paimon plays an indispensable role in making your journey a happy and smooth one. สวัสดีภูวิทย์ในแชทด้วยนะครับ You guys, Paimon's not used to being praised like that. Those were genuine compliments, right? แน่นอนไพมอนเป็นคู่หูที่ดีที่สุดแล้วนะ Thank you. You made Paimon wait for a long time, but Paimon's not mad anymore. ถึงจะให้ฉันรอนานแต่ฉันไม่โกรธเธอละ Don't take everything to heart, Paimon. Friends tease each other all the time.
That is indeed true. That means Paimon is as important to the traveler as Guoba is to me. Looks like we've come to an agreement. Any objections before we proceed? I trust the traveler's judgment. ฉันเห็นด้วยกับการเลือกของนายเดท Then Paimon it is. And now, the world's most excellent traveler's greatest companion, guide, and friend, Paimon, will be refilling and lighting the incense for us. Here you go. Take the match and don't burn yourself. จุดธูปแล้ว ดื่มชาจนกระทั่งค่ำมืด งานเลี้ยงสิ้นสุดลงถึงเวลาต้องบอกลา It's getting late. I won't take up any more of your time. You're all free to go as you please. ขอบคุณที่ต้อนรับเป็นอย่างดีนะหัวหน้าโถง Yep, the tea was amazing too. You don't have to go all polite on me. Just remember to come when I invite you next time. Let's see. It's dark out, so I'm going to accompany Xiangling, Xingqiu, and Changyun back home. As for the rest of the guests, I'll leave them to our consultant. เดี๋ยวปู่เต่าจะไปส่งวัยรุ่นหลี่เย่เองนะ ที่เหลือก็ฝากจงหลี่ช่วยดูแลจะได้คุยกันสะดวกนะฮะเพราะว่ารู้จักกันเองทั้งหมด No need. I'm headed towards the harbor to meet a friend on the ship. There's no need to trouble one such as Mr. Zhongli. I think you know the place I'm talking about. Come meet me anytime. แน่นอน It was great getting to know you all. Let's meet again when the spring breeze begins to blow. Bye. Oh, we should write poetry together sometime. เวนติไปละ We'll catch you all later then. Don't forget to return to the parlor later. There's something I need you to do. Understood. See you later. แล้วเจอกันนะทุกคน Well then. Rex Lapis. Just Zhongli will do. I live as a mortal in Liu Harbor now. I am just one among many who begin work at sunrise and retire to rest at sundown. If we were to consider status and seniority as Zhongli, I should be respectfully referring to you as Adeptus Shao. Heaven forbid. เลิกแกล้งเขาได้แล้วนะ I meant what I said. I heard that during the Lantern Rite Music Festival you conferred with Streetward Rambler and Cloud Retainer. I take it as you've gained a lot more knowledge about the past? The same truth will sound different coming from different people. As more bear witness to a story, feelings and interpretations expand in variety too. I once had a pleasant chat about the past and present with a Sumeru scholar named Soraya, and learned a few things about her research topic. From the evidence she found and the conclusion she made, her area of research is already very close to the truth. นี่เขาคอนเฟิร์มว่าเรื่องที่โสรยาศึกษาเนี่ยเกี่ยวกับบริเวณหลี่เย่เนี่ยใกล้เคียงความจริงก็แสดงว่าเรื่องราวที่เรารู้จากโสรยาเนี่ยอาจจะพอเชื่อถือได้ But there are multiple sides to humans and gods alike. In the legends recorded by humans, some gods were depicted as arrogant and condescending. But whether to me, Streetward Rambler, Cloud Retainer, or younger adepti such as Shao and Ganyu, those adepti and gods that may seem extraordinary to humans are something more akin to close companions. This was as true back then as it is right now. Just how Shao may seem unapproachable to most, but the traveler has proved otherwise. So there's no need to dwell too much on certain things. Zhongli, what you're saying is... It looks like you understood what I meant. The director asked me to accompany you on your return, but I don't think you'll need my protection. After that, it'll be time for me to go back and meet up with the director. Goodbye for now.
gone now. Paimon always feels a little empty inside when a lively celebration ends. But at least you always stay by Paimon's side. No. Paimon got it mixed up. Paimon, the best and most distinguished travel guide, will always stay by your side, traveler. ต่อจากนี้ต้องรบกวนท่านไพมอนผู้ทรงเกียรติด้วยนะ Good that you were aware of that. Shell, is there anything else you want to do? We could take you on a tour of Liyue Harbor. No need. I've stayed here for much longer than I had expected. The city lights are a fine sight, but it's time for me to leave. The events of today occurred so abruptly. I appreciate your kindness. ช่วยกันไม่ต้องขอบคุณทุกครั้งหรอกนะ Okay. I'll see you next time then. ไปแล้วเร็วมากเจอกันครั้งหน้านะจบแล้วนะครับท่ามกลางผู้คนรายล้อมนะก็เป็นการปิดจบเนื้อเรื่อง Lantern Rite ปีนี้อย่างน่าประทับใจนะครับเต็มไปด้วยเพื่อนฝูงแล้วก็ความอบอุ่นนะเราลองมาดูนี่เสร็จสิ้นนะครับแล้วก็น่าจะเปิดนี่ตัวมินิเกมยังเปิดไม่หมดนะฮะยังต้องอีกวันหนึ่งนะถึงจะเปิดครบอันนี้ล่ะอันนี้ยังไม่เปิดเลยนะฮะเปิดมียังไม่เปิดเพิ่มส่วนอันที่3คะแนนเพิ่มสูงสุดตอนนี้น่าจะ 4,000 อยู่นะครับแล้วสูงสุดทั้งหมดน่าจะ 5,000 เพื่อจะได้รับเนี่ยพิมพ์ว่าเจมอันนี้นะฮะแล้วก็สำหรับอันนี้ก็ยังไม่เปิดอันนี้เหมือนกันอ๋อเปิดแล้วโอ้ขอโทษเปิดแล้วอันที่ต้องรอ1วันกันที่อันสุดท้ายเดี๋ยวดูใหม่อันนี้ต้องรอ1วันนะฮะอันนี้อ๋อโอเคก็คือเล่นได้3ด่านนะครับด่านที่4เนี่ยต้องรอ1วันอันนี้ก็เหลืออันสุดท้ายก็คือทุกๆมินิเกมเนี่ยเปิดมา3ใน4แล้วนะครับแล้วก็อีกประมาณวันหนึ่งก็จะเปิดครบทั้งหมดนั่นเองอย่าลืมนะครับเล่นมินิเกมแล้วก็มาเชื้อเชิญสิริมงคลนะฮะตัวนี้นี่นะครับสวยงามนะครับหน้าเลือกตัวละครนะฮะมีเหยาเซียงหลิงเปยโตซิงชิวหนิงกวงชงหยุนซินหยานยุนจินแล้วก็หยานเฟยนะฮะก็เลือกได้1ตัวนะครับตัวไหนก็ได้ดังนั้นใครยังไม่มีเหยามีตัวอื่นหมดแล้วก็อาจจะเลือกเหยากันหรือเปล่านะครับแล้วก็แค่800ความสนุกของเทศกาลเล่นมินิเกมครับเล่นให้หมดก็น่าจะเลือกได้แล้วก็ดูตัวอย่างตัวละครได้ด้วยนี่เราสามารถจะกดเข้ามาดูได้นะครับแซมเปิลดูอีกคนนึงดูเซียงหลิงแล้วกันนี่กดเข้ามาดูได้อย่างนี้นะฮะดังนั้นก็อย่าลืมนะครับเล่นแล้วมาเลือกอันนี้กันแล้วก็มารับเนี่ยของรางวัลพรีโมเจมและมงกุฎก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับ Crown of Insight นี่มีรูปอาร์ตเลื่อนแบบนี้ก็ได้นะครับสวยงาม ก็สนุกสนานนะครับทั้งนี่ล็อกอินรายวันอย่าลืมนะครับช่วงนี้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับ Lantern Rite นะตัวอีเวนต์นั่นเองนะฮะมีเรื่องราวแล้วก็มีมินิเกมที่สนุกสนานก็สนุกจริงๆนะครับวันนี้เราก็มาเพื่อปิดท้ายนะไปเกือบชั่วโมงเลยนะครับเรียกว่าเป็นเควสที่ยาวนะครับแต่ก็สมกับการรอคอยตอนแรกพี่เดคิดว่ามันจะแบบ10นาที15นาทีจบนะปรากฏว่ามันยาวกว่าที่คิดแต่ก็ถือว่าสวยงามมากครับเหมือนเดิมเดี๋ยวส่วนของมินิเกมและการเลือกตัวละครเนี่ยพี่เดจะไปเลือกทีหลังแต่ว่าจะเลือกตัวไหนก็คงไม่ค่อยต่างเท่าไหร่เพราะว่าตัวละครที่เลือกเนี่ยก็คือตันไปหมดแล้ว 4-6 หมดแล้วนะก็ไม่เป็นไรเลือกมาได้ก็จะได้เม็ดเกลือมาซ้ำเท่านั้นเองนะครับตัวสตาร์ดัสนะฮะก็อย่าลืมนะครับขอให้Happy Lantern Rite นะครับกับทุกๆคนในปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยแล้วก็ประสบความสำเร็จในทั้งการเรียนการทำงานแล้วก็สิ่งใดๆนะครับที่ต้องการขอให้เป็นปีที่ดีนะครับแล้วก็แน่นอน
ก็ซินเจียยุอีซีดีหัวใช้กันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับสำหรับในโลกแห่งความจริงของเรานะครับก็คือนี่ก็เรียกว่าผ่านช่วงของเทศกาลตรุษจีนขึ้นปีใหม่ของชาวจีนมาแล้วก็เริ่มต้นตั้งใจขยันทำงานใช้ชีวิตกันต่อสู้ๆนะครับโอเคในสตรีมนี้คงขอลากันไปก่อนนะครับแล้วสตรีมหน้าหรือวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมโปรดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งช่องนายเดทเอาไว้นะครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ